Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga sehat selalu ya. Hari ini kita akan belajar pengelompokan hewan berdasarkan jenis makanannya. Yuk kita simak penjelasan berikut. Di sekeliling kita terdapat banyak sekali jenis hewan. Coba sebutkan hewan apa saja yang teman-teman lihat dalam video ini. Yap, benar teman-teman. Pada video terdapat hewan kambing, kupu-kupu, dan juga burung. Nah, apakah teman-teman tahu pengelompokan hewan berdasarkan jenis makanannya? Berdasarkan jenis makanannya, hewan dapat dikelompokkan menjadi 3. Yang pertama yaitu herbivora, yang kedua karnivora, dan yang ketiga omnivora. Dari ketiga kelompok tersebut, menurut teman-teman, kambing termasuk dalam kelompok yang mana? Nah, untuk mengetahui jawabannya, yuk simak penjelasan berikut. 1. Herbivora. Herbivora adalah kelompok hewan pemakan tumbuh-tumbuhan seperti dedaunan, rerumputan, buah-buahan, atau biji-bijian. Contoh hewan pemakan tumbuhan yaitu sapi, kambing, kelinci, kelelawar, dan masih banyak lagi. Yang kedua, karnivora. Karnivora adalah kelompok hewan pemakan daging. Hewan kelompok ini umumnya memiliki taring kuat dan ada pula yang memiliki bisa atau racun. Contoh hewan karnivora yaitu harimau, buaya, singa, ular, dan lain-lain. Yang ketiga yaitu omnivora. Omnivora adalah kelompok hewan pemakan segalanya. Pemakan segalanya artinya memakan tumbuhan dan juga memakan daging. Contoh hewan omnivora adalah ayam. Ayam memakan beras, jagung, dan juga cacing. Nah, dari penjelasan tadi, apakah teman-teman sudah tahu kambing merupakan kelompok yang mana? Yap, betul teman-teman. Kambing merupakan kelompok hewan herbivora karena kambing memakan daun-daunan dan juga rumput-rumputan. Nah, sekian dulu pelajaran kita hari ini. Sampai jumpa.